Kadom jerpotum keceng si corolo nang litum aphan puthot nili video nang kelang piapot la penang litum jong si aprang nili ke upload tanga video lang lelang polote lang iktame nili alinga bang description along pi iglo la pen ilitum pini copy si lang pon long jima nang litum thumbnail kelang pen ta chini po pini itum laso video along tek pon long po isia angkang pen keklar nai arong amen copy lo la pen konat lo kedo la si apor phalang non ne pin pen non ilitum pangcheng phetlo nang CLEANEST VILLAGE mate KEKLAR NAI ARONG amen lo pulote lake maulin nong pulo lapen konat lo kedo pu labang ke lake na hok ta kali ilitum India angkang North East State Meghalaya East Khasi Hill District arlo sido lapen Shillong pen ke hello 90 km dang lapen Bangladesh border pen ta 90 km dang lapen laso arong along mainly kedo ke Khasi tribe atum si kedo no na bang ilitum along akuison ke lalo kopi pose hodak arong kache thangaret lapen latum lahai asai koson pen ke claim nang ke pangcheng lo kache thangaret labang pute arong kangthir jir mate keter aveda tapo ke claim nang ke pangcheng lake 1800 aningkan hodak maulin nong po apir the along kolera po avur nang dolo hodak kolera po avur nang do pen penang ana armu aprandam nang lo hala bangso apor hut Bangladesh pen Christian missionaries atum banglo lapen hotak maulin nong long kedo arat atum apan than lo laso ki so jong si itum chepa jok ponji pulote rong ka chepang thir kenang sotpu rong arat atum apan than pon lapen chepang thir pen kithi armu ta kom lo amat hoso hut pen se hodak arat atum kedo kedam atim ka chepang thir abang abe nang ching hoilo bang kaprek arong mate ilitum Karbianglong tame ilitum thek pon long ji municipal board atum si bang pom bon nang che safa po latum si chepon ta ponji sita dak maulin nong arong along abang ke anije arong arat atuma masi kachepang thir titi lapen ke maulin nong arong along litari siret mate ke charli aphaya bang ke 100% lapen hodak 2007 aningkan ahut penta hodak adon tinta me toilet mate barpi barso ke do ahem ta dola lapen hodak adon tinta check pen kibu adasbin mate bun kewar athai ilitum theklongji lapen hodak also maratum aphan bihek pen ta apia portum ingthir jir pen si to nangji pu alam than lapen hodak arong also maratum school dam de aprang arni wang adapta towar alom hem alom sapha kang et si school ta kedam da lapen hana hu thesere ahu lahaya bang ke longle arlo pipo pathupo jainong hile ili harason ke enason ako entudet po lapen plastic lahaya bang ke pang room po rong pen ang tan pon po me thodam det po lapen hodak arong nang kijo yatum mate toris atum plastic abang pon lo polote anije pache pon tudet titi lapen hodak smoking abang ke 100% ban lapen kibi ke the yatum ta jongsi lahai arul jongsi folodun de polote rong asar pen sodak kang sai padodu lasi dak maulin nong arong arat tum kaya machepang kir et pen kedo apotsi 2003 aningkan di square India atum pen isi a title pilo Indian Cleanest Village pu api Swachh Bharat ahin pen Narendra Modi ta title pilo Indian Cleanest Village pu la pen api ke whole isia pen ta isia title pilo maulin nong henlo Cleanest Village mate KEKLAR NAI ARONG lo pu lasi koson lo jirpotum ilitum Karbianglong ta lason a title wan unjima jongsi wan unji polate nanglitum comment nang pinoy tangte pinia video bangke laan si jut iglet po nanglitum jongsi a video bang nangli ninghang polate nanglitum like pitame laben subscribe kelang polate subscribe det tame dome thak me de ho kado kave tuma panta kardom